Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 8 taríke Okthubor 2024, mongolbaror hóborot istekbal gorá zar onorá biyaggúlunore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jamil. Foóila cúrut sai aijjar Onor Bícon hóboror surhí ókkol. Teknaf Marine Drive-or dhake dofón goráiya burá Ruáingga maiyafua ekzonor lac faa giyé. Mog bagiye Ruáingga ókkole estemal gorédde mobáil ókkol harí loféler. Military Council-e 6 lombor Nemerer Baluhálit mazé jet plane loiyóre bumbari goijjé. Mog bagiye duizon Mog háñzi giyói buli hoói Ruáinggar fana ókkolot mazé goli ottisar gorát asé. Boidecór hóboror surhí. Israile Hamas loi larái gorédde ek bosór furai baade yó larái gorá zari asé. Hóboror húlasa. Teknafor Baásorar Nuahálir Fossím Farat Marine Drive-or dhake dúdu moidanot onumanik 90 bosór lóti boicé óiye dé héndilla uggúa Ruáinggar burá maiyafuainor lac cómbare raitta 11:30 bazé faa giyé. Montor aijja foijjonto maiyafua híbar babude honó sinno faa no za buli fulicor riport mozin zana giyé. E zagar hókumote ekóm tadaruk hísafe Teknaf elakar dalal ókkole bicí goríyore thiañ loi Mongdu soledde laráittu foran basai Bangladecót oóinna Ruáingga ókkolore Bangladecót far gorái Ruáingga ókkolor mojburittú dalal ókkole faida tuli thiañ lode híin baade yó ítarar hañsé aró zaá asé cúna rufa thiañ foicá beggín lutfat goríyore loféle buli fulicor boro íbaye hoiyé dé zana giyé. E burá maiyafua íba dalal ókkolor zulúm ar dhahati ókkol bordac gorí nofariyóre zehón mori giyói muúmikká hotá nobaré fán, rasta sáf táke fán, burá maiyafuar lac ibáre moidanot mazé dofón gorí felaiyé dé buli hoói antas gorér. Góthona yiánor babute Teknaf Middle thánar fulic ofisar OC Muhámmad Giyasuddine Bormáttu far gorái anoinna dalal ókkole goijjé dé yián sóiyi háthi buli cákki formane buzá zar buli fulicor OC Muhámmad Giyasuddine hoiyé dé zana giyé. Ehón fulic ókkole maiyafua híbar lac Kosbazar foóñsai dibar toiyari gorér buli hóbor faa giyé. Local Union Presidor membar Abdul Gofore hoiyé dé, dalal ókkole Bormáttu góno góno Ruáingga rifuzi ókkol far gorár ar aññí fúinni dé goto bicíbbare dalal ókkole Ruáingga rifuzir dhaái uggúa ainné dé únor bútore burá maiyafua íba mori giyói dé buli hoiyé dé zana giyé. Arkanor uttore címar háñsat mazé asé dé elaka ókkolot mazé Bangla sim ókkol estemal gorédde asé dé híin atonkbadi Mog bagi ókkole estemal nogoríbolla maná goijjé dé zana giyé. Bangla sim estemal nogoríbolla atonkbadi Mog bagiye cúde Ruáingga ókkolore maná goijjé dé. Mog koum aró oinno koum ókkolore maná goijjé dé nái buli Mongdu elakattú ekzone hoiyé dé zana giyé. Bormar Arkanor bútore Bangladecór címar háñsat Bormar MPT simor network nofádde hétolla zugazug goríbolla Bangla sim estemal gorédde híyan Bormar hókumote ar atonkbadi Mog bagi ókkole zainné. Atonkbadi Mog bagi ar Mog koum ókkol beggúne ze zagat mazé Bangla simor network faa za, hé zagat mazé Bangla sim estemal gorédde asé, kintu Ruáingga ókkolore Bangla sim estemal nogoríbolla maná goijjé dé zana giyé. Búsidongot mazé atonkbadi Mog bagiye kessú elaka ókkol kobza goijjé dé héçe atonkbadi Mog bagi ókkole kessú kuzuli ókkolore mobáil estemal goríbolla ejazot diyé. Héntu 1 milet hotá hoilé 500 thiyar dóre Bormá thiañ diya foré buli Ruáingga ekzone hoiyé dé zana giyé. Mongdut mazé atonkbadi Mog bagiye larái cúru goijjé lóti cótor uore Ruáingga ókkolor estemal gorédde mobáil ókkol hári lofélaiyé dé zana giyé. Arakan Mongdur uttore Baluhali, Horoitoli, Feramfuru aró Ruáingar oinno fara ókkolór mazé atokbadi Mog bagiye zaga loi táikke dé eriya ókkolót Októbor macór 7 tarikór din házoinna 4 baze ekkán jet pilin loiyóre bumbari goijjé dé zana giyé. Atokbadi Mog bagi nái dé Ruáingar fara ókkolór mazé militeri kounsile bumbari goijjé dé híyan zana giyé. Ruáinga ókkol ehón foijjonto ki hóti óiye, hozon mari félaiye, ar hozon zohóm faiyé dé zai sai no fare bóli dhákor fara ókkolóttu ekzone hoiyé dé zana giyé. Solombor nemerer ate hañsé Ruáinga ókkolór farat mazé larái córgua Ruáinga ókkol asé dé hítara bicí ocántit asé bóli hoiyé dé zana giyé. Mongdu toónor duizon mas saádde Mog Septembor macór 30 tarikór din azi giyói dé zana giyé. Héçe ekzon maiyafua ar ekzon morotfua dé. Hítara dunízon azi baade atokbadi Mog bagiye Hawar bilottú 100or uore Ruáinga ókkol dóri loizai ek mac lóti bon gorí raikké dé zana giyé. Héntu 17 zon Ruáingare ehóno eri no dé dé híyan zana giyé. Ze duizon mas saádde Mog hazi giyói, hítara dunízonoré nofai farar behosúr Ruáinga ókkolóre zulúm gorédde zana giyé. Atokbadi Mog bagir átot bicí Ruáinga ókkol asé dé hítararé koum ar dórmo forók gorí zulúm gorédde bóli dái aiccé dé hítara hoiyé dé zana giyé. Fottí ekkán modot Mogolla, kintu Ruáinga ókkolóre ziyól hánar hodi hísafe bon gorí rakí bicí zulúm gorér bóli atokbadi Mog bagiye dóri loigiyói dé héntu súri aiccé dé ekzone hoiyé dé zana giyé. Boidecór hóbor. Israile Hamas loiyóre larái gorédde ek bosór furai baade yó Gazzat háwaye hamala gorá zari asé. Goto bosór 7 tarik Októbor mac 2023 sonot mazé larái cúru gorí híyanor juafot mazé Lebanon só oinno zaga ókkolót larái aró bicí dhoóñr ói mosibot bari aibar asé bóli duniyair manúic ókkole sinta gorát asé. Hamase Israilor dui lombor toón Tel Abibor doóin dhákottú címa farai bicí zaga ókkolót mazé zaiyóre hédin ítara hámala goijjé dé zana giyé. E mamala híba gorónor moksúd accíl dé Hamasor manúic ar Folostini ókkol behosúr dóri loizai Israile bicí lamba thaim foijjonto bon gorí raikíl dé hítararé toratoriyóre eri dibolla hámala íba goijjé dé bóli Hamasor lidar Ismail Haniyaye duniyairé hoiyé dé zana giyé. Tohón Israile bon gorí raikké dé Folostini ókkol híinoré eri nodi uldha Gazzar Folostini ókkolóre guñça ek bosór háwaye hámala ar zobini hámala gorí 50,000or uore Folostini ókkol mari félaiyé dé zana giyé. 200or uore Hamasor manúic ókkol dóriyóre bon gorí raikké dé zana giyé. Ehón Gazzar manúic ókkolóre jenosaid gorí mari félaiyé. Becíssa manúic ókkol dóri loizai bon gorí raikké dé híinor bisar noóite húbuhú Lebanonot larái cúru gorí Hizbullar lidar Hásan Nasrullaré háwaye hámala gorí mari félaiyé. Aró Lebanonottú 2000or uore am pablik mari félaiyé. Ehón foijjonto larái bon goríbar honó hotá nái bóli hoiyé dé zana giyé. Aijjar hás hóbor eé dé eddúr. Ar bícon sóiya ar fúnoiya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.